Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ta'ala manawayna wa ala manawabi aslabuna salih wa ila hadratin nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi al-kiram wa tabi'in min al-ulama wal awliya wa syuhada wa salihin wa khususan ila mu'allif hadal kitab al-Syekh Ali bin Syekh Maimun wa usulihi wa furu'ihi wa dhawil huquqi alim ajma'in wa ila Syekhina Ki Haji Muhammad Sani bin Haji Juhri Sumailul Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Rahman As-Suyuti Sumailul Syekh Abdullah Al-Maki Al-Haddad Sumailul Haji Misran Dhahir bin Haji Matini Sumailul Haji Hasan Basri bin Ganal Sumailul Ahmad Misran Dhahir bin Haji Misran Dhahir wa ila masyayikhina muallimina walidina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddadina wa ikhwanina wa akhawatina wa ahlina wa ahli baitina wa qarabatina wa jiranina wa jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat أن الله الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم الجميع برحمة المغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة مع الصديقين والشهداء والصالحين وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونباتهم وخصوصياتهم وكرامتهم بالدين والدنيا والآخرة وأن الله يحفظنا وذريتنا والمسلمين بجاههم من الآفات والآهات والأذيات والمكروهات على هذه النية ولكنية صالحة وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومواله بالشفاعة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال المؤلف رحمه الله قال الله تعالى ثم أوحينا ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa. Kemudian pengarang kitab Al-Maimuniyah yang membahas tentang tauhid di dalam isyarat kitab Jurumiyah yaitu kitab Nahwu. Beliau menyebutkan bahwa Allah Subhanahu wa taala berfirman summa auhayna ilaika, kemudian kami wahyukan kepadamu wahai Muhammad anittabi' millata Ibrahim hanifa, bahwasanya engkau harus mengikut agama Nabi Ibrahim yang lurus. Inilah yang dimaksud sidin, bahwa apa yang terdapat di dalam ta'alluq ilmu Allah yang tidak ada tahu kecuali hanya Allah, lalu bermazhar kepada diri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka apa yang tampak dari Nabi kita Muhammad, baik itu ucapan sidin, kemudian perbuatan sidin, ataupun hal ehwal sidin, semuanya itu menuju kepada isyarat bahwa ada zat yang wajibul wujud yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, maka mazhar daripada asrar ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala itu menampak kepada diri Nabi kita Muhammad menjadi syariat, thariqat dan hakikat, yang semua itu disebut dengan agama. Dan itu dibawa langsung oleh Nabi kita Muhammad, meneruskan dari agama-agama yang dibawa sejak Nabi Adam sampai kepada Nabi Isa alaihimussalam. Dalilnya dalam Al-Quran sidin kemukakan summa auhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa. Itu diantara ayat Al-Quran, bahwa agama Islam itu bukan hanya diturunkan kepada Nabi kita Muhammad, tapi nabi-nabi dahulu juga begitu sama. Hanya syariat Nabi Muhammad merupakan penyempurna dari seluruh nabi-nabi terdahulu. Oleh karena itu ketika Nabi Muhammad diutus, maka seluruh konsep agama yang dibawa oleh nabi-nabi terdahulu dinasah oleh agama Islam.
Wa qala firman lain kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa manit taba'ani. Kul hadhihi sabili, katakan hai Muhammad, inilah jalanku, maksudnya agama. Ad'u ila Allah, aku mengajak kepada Allah, ala basiratin, atas dalil yang jelas. Ana wa manit tabi'ani, aku dan Nabi dan orang-orang yang mengikut kepadaku. Jadi siapapun yang mengikut ya harus dalam agama Islam. Tidak ada agama yang lain yang dibenarkan kecuali hanya Islam. Wa qala wa inna hadza sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi dzalikum wassaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah berfirman lagi, dalilnya diantaranya adalah wa inna hadza sirati mustaqima, sesungguhnya ini adalah jalanku kata Allah yang lurus. Fattabi'uh, maka ikutilah oleh kalian akan jalan yang lurus itu, maksudnya agama yang penjabarannya agama itu syariat melengkapi tarikat dan hakikat. Ketiga-tiganya harus jadi satu. Kadakawa dipisah-pisah. Kalau panghendak syariat aja tapi tarikat lawan hakikatnya kadakawa, atau hakikat aja tapi syariat juga kadakawa. Karena yang namanya agama mencakup ruang lingkupnya syariat, tarikat dan hakikat itu. Maka kata Allah, wala tattabi'us subula, janganlah kalian mengikuti akan jalan-jalan yang lain. Fatafarraqa bikum an sabilih, pastilah dengan sebab kalian mengikuti konsep atau paham yang berada di luar agama, itu akan memecah belah di antara kalian. Jadi kalau kita ikut paham apapun, jadi karena Islam itu sudah mencakup seluruh sisi kehidupan, baik itu ekonomi, baik itu sosial, baik itu budaya, baik itu pendidikan, baik itu politik, semuaan sudah konsepnya ada. Tinggal mau atau kada kita mempelajari konsep politik Al-Quran itu. Nah sebab inilah jadi kita berpecah belah kaum muslimin. Tuhan sudah menyebutkan apabila ikut yang lain, fatafarraqa bikum, akan berpecah belah dengan sebab kalian mengikuti konsep atau paham, atau kalau bahasa yang modern sekarang tuh isme. Dalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Semua ayatnya yang demikian itu adalah telah wasiatkan kepada kalian. Jadi itu merupakan wasiat Allah agama itu. Apabila kita berpegang teguh, ujungnya la'allakum tattaqun, pastilah kalian menjadi orang yang bertakwa kepada Allah. Asal mau ikut konsep apa aja. Nah tidak cukup itu, pengarang mengemukakan waqala, apalagi wahia agama millah yang dibawa oleh Nabi kita, tangkasimu ila salasati aqsamin, terbagi pada 3 macam. Syari'atun wa tariqatun wa haqiqatun. Syariat, tariqat dan hakikat. Apa itu syariat? Syariat ma amarallahu bihi wa ma naha anhu. Syariat itu adalah segala macam bentuk perintah Allah, baik yang bersifat wajib maupun yang bersifat sunnat. Apa aja ada dari Allah, dari Rasul. Karena asyari, orang yang pembuat syariat itu 2, Allah dan Rasulullah. Itu konsepnya. Lalu apabila syariat, maka gugurnya pasti di ilmu pengetahuan dan makomnya mujahadah. Tidak bisa kita mengetahui syariat itu tanpa ada belajar, tanpa kita memiliki ilmu pengetahuan tentang syariat. Oleh karena itu Islam luar biasa mengatur syariat ini di seluruh aspek kehidupan. Walaupun tidak detail,
Akan tetapi garis-garis besarnya ada supaya kita kada melanggar apa yang ditentukan oleh Allah dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai pembawa agama tersebut. Jadi apa aja. Kemudian tariqah. Apa itu tariqah? Secara umum tariqah itu adalah al-jaryu wal amalu bih, definisinya. Melaksanakan dan mengamalkan sesuai dengan petunjuk syariat. Jadi apa petunjuk syariat, apa petunjuk ilmu tentang apa yang kita gawe, lalu kita laksanakan sesuai petunjuk itu. Nah, maka itulah namanya disebut dengan tariqah. Jadi kalau berdagang, kayak apa menurut syariat dagang? Ada ijab, ada qabul, siga, ada si penjual dan pembeli. Syarat penjual dan pembeli pulang harus orang yang mahir atau cerdas di dalam bertransaksi. Maka anak-anak tidak sah jual belinya. Kemudian barangnya harus suci, bukan barang najis. Lalu ketika berdagang dilaksanakan betul-betul ini. Barangnya pulang milkut tam. Milik kepemilikan itu mutlak sempurna dikuasai itu. Jadi bahasanya dasar ampun seorang bukan ampun orang. Lalu dijalankan. Nah, menjalankan ini disebut dengan tariqah. Jadi syariat tariqah bukan hanya ketika sholat, ketika berzikir, ketika puasa, seluruh aspek kehidupan. Ketika ke kantor, kita mengetahui ilmu ke kantor, di dinas apa kita, di bidang kepegawaian mana, melaksanakan sesuai petunjuk syariat, kemudian petunjuk apa ngarannya tuh, apa itu SOP, nah SOP. Sesuai petunjuk itu kada keluar dari itu. Bila menyimpang, berarti ini kan menjalankan tarikat ini. Kayak apa petunjuknya? Itu bang sudah. Baik itu petunjuk agama atau petunjuk konsep hukum pemerintahan mana kita begawi. Nah, melaksanakan ini sudah syariat tarikat. Maka seluruh pekerjaan kita bernilai ibadah kepada Allah. Kemudian kada cukup itu. Wa hakikatun, agama itu ada yang disebut dengan hakikat. Apa itu hakikat? As-syuhud bi bawatinil umur annaha minnatullah. Memandang, melihat, mengiktikatakan, meyakini, merasa bahwa kita kawa menjalankan syariat itu sesuai dengan petunjuknya, semuanya itu karena ditolongi Allah. Itu intinya. Jadi yang kita ingat semuaan adalah karunia Allah. Apa aja. Nah, ini apa ngarannya inti daripada konsep ketauhidan. Bahwa bagaimana caranya kita menghilangkan keakuan ini. Jangan ada lagi, supaya itu adalah minnatullah. Kita kau turun kantor, kita kau menjalankan sesuatu itu minnatullah. Kita kau berdagang, diberikan gerak oleh Allah, sehat, batis kada apa-apa, awak kada garing, semua itu karunia. Dengan karunia itu kau kita menjalankan. Ingat pulang kita bahwa semuaan itu adalah pertolongan Allah lawan kita. Kita kau ingat bahwa itu pertolongan lagi. Kau lagi ingat pertolongan pulang, semuaan. Itulah syukur. Jadi kita bersyukur ini sebenarnya hanya menyukuri nikmat yang sudah, tapi yang sedang dan akan tuh belum tersyukuri lagi. Karena ketika kita ingat, lalu kita alhamdulillah kita ini hanya syukur kepada ingat yang terdahulu. Saat itu kita diingatkan lagi bahwa itu karunia, ini belum tersyukuri lagi. Begitu kita alhamdulillah, kau membaca alhamdulillah, itu nikmat lagi. Jadi seluruh nikmat. Jadi cocok jadi Tuhan, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Kalau syukur ditambah, jadi ditambah-tambah terus, ingat syukur. Jadi semuaan adalah karunia. Lalu kita kadang melihat antara banyak nang sedikit lagi.
tapi melihat pintang kita kawa mengerjakan hal-hal apapun yang kita lakukan, aktivitas dunia bernilai ibadah kepada Allah. Pintang kawanya yang kita syukuri, bukan pintang benda dan jumlahnya. Begitu juga saat kita menerima nikmat dari Allah. Kayak kita menerima hari ini, berjualan umpamanya, payu hari ini sedikitannya. Nah, kalau kita melihat kepada bendanya, maka tatkala sedikit kita sedih, tatkala banyak, alhamdulillahnya bisa 7 kali. Kayak orang berpintan di jalanan tuh, Nabi. Pintan di jalanan tuh, kalau ditimbai duit 50.000, itu doanya tuh simpanjangan. Salawatnya kencang, Sallallahu Muhammad, duitnya hijau keluar. Tapi kalau 1.000, 2.000 aja biasa aja. Sallallahu Muhammad. Makasih Pak. Tapi kalau nang 50, tadi makasih mudahan pentulak haji, murah rezeki, kena manimbai pulang maksudnya. Ada disambat sidin bang itu. Ini terlihat benda. Tapi kalau kita kada melihat benda, ada orang bari kita datang. Inyam bari kita datang nih. Bari limau umpamanya. Kebetulan limaunya itu masam halus sebelang. Ya lo nyaman kayak gitu pemainnya kita nyaman banget melihat nikmat nih. Kalau nyaman nya justru pintang sakit itu awak ada kita meminandui itu karunia Allah itu nangalihnya di situ tak orang bari ini mau. Nah nang kita lihat Allah membukakan hatinya nih memberi kita limau. Kan siapa yang membukakan hati? Banyaknya orang ada membawakan limau, kawan nang dekat kan membawakan limau, inyam bawakan limau, kan luar biasa nih. Diberikan Tuhan iradat, mahandak memberi mbah itu diberikan kekuatan kawainya berjalan sampai ke rumah kita. Limau tadi sampai ta'alluq ilmu, iradat dan kudrat ini sampai itu. Nang kita pandang di ta'alluqnya ini di limau itu jelas benar kita melihat sifat ilmu Allah, sifat iradat dan sifat kudrat. Mun kita pandang ke sana, pandang bernilai ibadah kepada kita. Ada sedih kita, limau macam itu biasa. Apalagi mun kita hitung, mun kita belajar itu bahwa iradat itu ngarana ta'alluq taksis. Artinya saat itu dihususakan Allah. Pinando kada jar Allahnya walon unda. Bila nyo kita lihat limau masam pasti menyambete. Menjalan sudah halus-halus bari masam pulang. Ya kalau hilang syukur. Tapi tatkala kita melihat di ta'alluqnya, kada terlihat limau nang halus dan masam tadi, syukur kepada Allah kada gagampangan. Di saat itulah kita iradah hilang. Hawa nafsu kita kada ada. Artinya penilaian yang berhubungan dengan kepentingan diri kita kada ada itu. Karena diri kita pasti hendak limau togonal dan manis. Kita kada menghendakin yang kada nyaman itu. Cuma Allah memilih lawan kita itu. Kita kada terima, limau tetap datang. Justru berdosa kita karena menghina nikmat Allah. Oleh karena itu di dalam mazhab Abu Hanifah, untung kita ini banyak mazhab Syafi'i. Baik, untung baik. Kalau macam Abu Hanifah, bila menghina suatu makanan, itu bisa berakibat kepada murtad. Karena tadi itu ta'alluq ilmu, kudrat dan iradat. Tidak kok dia apa-apa. Kita kau berkumpul malam ini nih, ilmu, iradat, kudrat, nah lagi sudah. Kawa adalah pernah terpikir kita bahwa malam ini tanggal sekian bulan 12 berkumpul di rumah Guru Tahir. Kada ada lalu hayal-hayal. Kada ada. Cuma dalam ilmu Allah ada. Dalam ilmu Allah sudah. Karena sifatnya kadim. Arti kadim itu sejak dahulu sudah ada dalam ilmu sidin. Oleh karena itu ilmu ta'alluq kepada maklum. Ta'alluqnya ta'alluq ihatah namanya. Atau inkisab. Arti ta'alluq ihata itu tidak ada satu apapun baik nang kejadian ataupun nang akan terjadi atau nang sedang terjadi atau nang pacang kada terjadi, semua itu sudah ada dalam ilmu Allah dan kada ada tersembunyi sedikit pun, sudah berdahulu. Kalau nya kada berdahulu maka Allah bersifat didahului oleh kada tahu. Mbak Sidin hanya dia tahu, berarti sebelumnya Sidin kada tahu.
Apabila didahului oleh kada tahu, mustahil akal kada kau menerima. Menjadi Tuhan sama jalun kita juga. Kenapa jadi Tuhan? Uyuh kita menjadikan sidin Tuhan. Sama aja pada kita ini asalnya bungol berataan kadang pintar. Tahunya ini hanya aja. Betamuan di sini tahunya ini kan hanya aja. Asalnya kada jangan kan tahu. Tahayal aja kada, apalagi tahu. Begitulah kejadian-kejadian yang terjadi ada kita. Maka segala kejadian itu dipilihkan oleh Allah lawan kita. Nah, tatkala kita pinando bahwa itu pilihan Allah, kadada huzuzun nafsi, artinya kepentingan pribadi kita tuh. Nang menyamanakan on kita tuh kadada, apalagi nang kada nyaman, itu jelas hawa nafsu kada hendak habis kisah. Di saat itulah kita makamnya ridho lawan Allah. Itulah yang disebut waradiyallahu anhu waradu an. Mereka ridho lawan Allah, balasannya jadi Tuhan undagin ridho juga lawan nyawa. Karena kita ridho senang, arti dia tuh ada menggurunum. Jadi malam ini nih, lawas kalau du pendek jangan menggurunum pian. Bila menggurunum pada tariman tuh. Mancing beduhulu jan Pak Umar. Nya anu Pak Umar biasanya bakal lahi beduhulu kayak gitu nah. Lahi beduhulu supaya nyaman. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa ujian Nabi, as-syari'atu maqali, syariat itu adalah segala macam bentuk ucapan aku. Wat tariqatu fi'ali, tariqat itu apa nang ku gawe, apa nang ku ucapkan, ku praktikakan. Nabi sembayangan, aku diperintahkan Allah menerima 5 waktu sembahyang. Sembahyang sih den, digawe sih den, kan tariqat ngaranna. Lalu sih den sallu kama ra'aitumuni usolli. Sembahyanglah ikam kayak apa kok? Kita kadang melihat lawan Nabi dari guru-guru kita, guru-guru kita dari gurunya, gurunya dari gurunya, gurunya terus sampai kepada Imam Syafi'i yang bermadzhab Syafi'i. Imam Syafi'i dari gurunya, gurunya dari gurunya, kemudian kepada sahabat, sahabat kepada Rasulullah berdasarkan riwayat hadis-hadis yang sahih. Kayak presiden berdagang, kayak presiden minum, kayak presiden guring, kayak presiden perbuatan sidin sementok. Wal hakikatu hali, dan hakikat itu adalah hal ihwalku. Menang kayak Rasulullah. Sidin tarima. Paja'a bihikmatin di salasati aqsamin. Maka datanglah Rasulullah itu dengan membawa hikmah. Yang hikmah sidin bawa itu mengandung 3 aspek, 3 macam. Pertama, apa jariyatin ala hikmatin di salasati aqsamin pulang. Hikmah tadi mengandung 3 macam pulang. Pal hikmatul ula, bermula hikmah nang pertama nang sidin bawa al-jariyatul wahyi atau al-jariyatul wahyu, boleh juga kalau itulah al-jariyatul wahyi, jadi mudah pilih sifat baik dapat itu boleh balik bilang, atau al-jariyatul wahyu. Al-mantuqu pertama adalah wahyu yang berlaku berdasarkan apa nang diucapkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantuk, lapas nang keluar dari muntung, ngarannya mantuk. Lain bahasa Banjar bila mantuk bulik berarti mantukan kita jar, bulikan do berarti mantuk, ngarannya mantuk kok. Dari kata nataka yantiku, si maf'ulnya mantuk, panang diucapkan. Nah dari mantuk ini akan timbul ngarannya nas lawan mafhum untuk mengistimbat hukum.
Nas itu pulang ada nang zuhir. Itu menurut pengarannya di dalam ilmu usul fikih. Jadi kalau hendak mengistimbat satu dasar hukum harus paham ini. Bila kada paham mantuk segala ini kada kawa, kada kom mantuk tuh bang. Nah, apa yang diucapkan Nabi yang keluar dari muntung sidin ini pulang terbagi 3 pulang. Syari'atun wa tariqatun wa haqiqatun. 3 pulang. Jadi kalau kode bisa tetap 3 gugurnya. Itu hikmah pertama. Wal hikmatu saniyatu, hikmah yang kedua, al majra alaihal kalamu al munqasimu ila salasati. Tempat berlakunya atau tempat jalan berlakunya atas jalan itu oleh ucapan siden tadi terbagi kepada 3. Salah satu aksamin terbagi 3. Al ismiyatu ada yang berbentuk isim, wal fi'liyatu ada berbentuk fi'il, wal harfiyatu ada berbentuk huruf. Ini yang dimaksud di dalam kitab Jurmiyah semalam. Kalam itu terbagi 3, ismun wa fi'lun wa harfun ja'a lima'nan. Jadi itu mengisyaratkan, isyaratkan bahwa kalam itu kalam Allah tuh, itu Al-Quran 3, syariat, tarikat dan hakikat. Susunan kalimatnya isim, fi'il, huruf. Ada yang berbentuk isim kata benda, ada yang berbentuk fi'il kata kerja, ada yang berbentuk huruf, lain kata benda, lain kata kerja, ngarannya huruf. Di dalam bahasa Arab hanya 3 kalimat ini disusun jadi sebuah nang panjang. Kitab sebagian ini isinya isim, fi'il, huruf, isim, fi'il, huruf. Quran 30 juz isim, fi'il, huruf, isim, fi'il, huruf. Itu aja. 3 buting jadi panjang jadinya. Nah, wa fi hadhil qismati as-sulasiyati al-badi'ati allati nawwa'at biha hatanil hikmatani al-azimatani al-wahyul qadimu wal kalamul labziyul muhdisu al-ati biha sirrul wujud sallallahu alaihi wasallam. Nang ketiga hikmah itu tadi nang sangat tinggi bercabang 2 hikmah. Artinya apa nang keluar dari mulut Nabi? 2 gugurnya hikmah nang gugur. Pertama al-wahyul qadim, Al-Quran. Panang keluar dari mulut Nabi wahyu qadim. Madlulnya kepada nang qadim. Quran nang adanya muhaddas, tapi madlulnya nang ditunjuki oleh dalil pembuktian bahwa adanya kalam nang qadim, adanya Al-Quran. Al-Quran itu bukti nyata. Malaikat Jibril diberikan kekuatan oleh Allah untuk memahami kalam qadim. Lalu disampaikan kepada Nabi kita Muhammad. Isinya ya kayak itu. 1. 2 wal kalamul labzul muhdisu, yaitu kalam labzi, kalam lapas nang biasa nang sifatnya muhaddas, yaitu hadis Nabi. Jadi keluarnya 2. Walaupun sebenarnya pada intinya tetap 1. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Rasulullah itu kada berucap melainkan wahyu. Cuma ngaran Rasulullah yang punya redaksinya disebutlah dengan hadis. Lewat muntung sidin pang. Beda lawan Quran dan sinahnya menyampaikan itu isinya. Nah 2 macam ini nang sidin bawa. Nang 2 macam sidin bawa nih nang keluar dari ucapan sidin. 3 juga pulang cabangnya kena syariat, tarikat, hakikat. Al-ati yang dibawa bihima dengan keduanya, wahyu nang qadim tadi dan kalam labzi tadi, sirrul wujud sallallahu alaihi wasallam. Rahasia dari segala nang maujud ini yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa sidin itu? Isyaratun ilal haqaiqis salasil wujudiyati. Sebagai isyarat, sebagai tanda, sebagai bukti, sebagai dalil kepada hakikat wujud nang sebujurnya. Isyarat.
kada sidimpang Allah lain isyarat saja. Dalil semua itu. Bahkan segala nang wujud ini dalil bahwa bukti ada Allah. Termasuk alam, termasuk apa yang kita lihat, termasuk diri kita. Jadi nampak benar karena setiap kita nang wujud ini mempunyai sifat nang baharu. Empat kita. Kenapa? Karena kita baharu juga. Kita bisa kadada, bisa hilang. Kekuatan kita bisa berkurang. Kekuatan mata bisa hilang. Sifat. Kenapa? Karena zat kita sendiri pun muhaddas. Tentu sifatnya juga muhaddas. Nah maka bila benda yang muhaddas itu mesti diadakan. Itu mesti diadakan. Di muka kita ada tirup. Tirup itu muhaddas. Benda nampak kelihatan itu adanya dipasang itu diadakan itu. Kada ada sorongan doinya kalau situ nya pasang sorongan cuk langsung turun sorongan situ tirupnya siap-siap aja bukahan. Ini siap-siap bukahan disulap jar ada juga menyulap berarti dan nang mau olah juga kada sarongan doinya kada kawah. Oleh karena itu ulama-ulama mutakallimin membuktikan bahwa setiap nang maujud ini ngarannya muhaddas, ngarannya baharu. Dan itu dalil ada nang mengadakan yaitu Allah. Apa pembuktiannya? Pembuktiannya bahwa setiap benda nang maujud ini kada kawa pisah daripada sifatnya nang muhaddas. Bahasanya kada kawanya melepaskan diri daripada atributnya. Ini tergantung lon sifatnya itu. Kenapa sifatnya itu ada? Untuk membedakan kepada nang lain. Nya kada ada sifatnya kada kau beda-beda. Kita aja gen non bini bil kampang jar baju. Pasti bini betul kan baju nang mana. Lah menyambat sifatnya tuh putih, kuning. Itu jangan coklat-coklat, ada putih-putihnya sedikit umpamanya. Sifatnya menyakada disimbatakan ambilakan ibaratkan salah ini jangan ambil pulang ini salah pulang pas ada masalah. Nah itu ada kok bisa. Yang kedua bahwa kenapa sifat nang maujudnya kita katakan baharu diadakan karena inya kada kau mengadakan dirinya seorang. Artinya akal pasti kada kau menerima bahwa setiap nang maujud ini inya mengadakan seorang. Apapun itu rambutan kita, langit, bumi kita seorang dakwa. Jangannya bisa mengadakan seorang bah olah aja kita kada pematian ini. Maka pun seorang mau olah itu bah harap pada nang lain doang. Hidung mancong, rambut keriting cuma kada tapi keriting benar, mun kayak Suparmi kada bagus juga. Kulit putih kuning, alis tabal, bulu mata lantik, gigi kada ganal, rapat pelang, punya halus, rapat kada bagus juga. Yang seorang mau tapi kada kawa kita, kada kawa. Dulu kuat, ini uyuh, ini apa? Uyuh ini pai sudah kita, umur sudah, ya Allah hilang kekuatan kita. Handaknya juga kita kuat kayak bahari, kada kawa. Kada komadakan dari bang, sifat kita aja kita kada komadakan. Itu bukti nyata. Yang ketiga, bukti bahwa nang maujud ini kada kau berubah apa muhaddas diadakan inya kada kawa berpindah, kada kau berpindah bentuk. Kalau sudah diolah kayak ini, kayak itu bang sudah. Kecuali diperbaharui oleh orang lain. Jadinya mau ubah aja kada kawa. Kita nih sudah kayak ini, ndak kau lagi sudah. Kalau pandak baanum, lawa sudah tuha barangnya. Keropok nih dari penulunnya ada keropok. Bau bahas orangnya jadi kacang garing. Kada mau. Tatapainya keropok. Dua bandak aja kan di situ aja tuh. Nya kada nang alih-alih di situ seumuran situ aja. Kada habis jadi Pak Salahuddin. Pak Salahuddin bapian lah. Kah? Ya ini saya ingat sakada jual nih.
Tohok terima kasih sampai mencecangi mati ya juaina. Nah, itu buktinya. Jadi akal lawan akal cocok dasar cocok. Berarti setiap nangka itu mesti muhaddas. Bila muhaddas makhluk marahnya, berarti ada kholik, ada penciptanya. Siapa penciptanya hakiki? Allah. Sudah, berarti ini dalil semuaan. Jadi dalil semuaan. Nah lalu jadi sidin hakikat nang tiga itu wahya maujudatun binafsiha ghairu mubtakiratin ila mahallin. Pertama adalah adanya dengan dirinya sendiri dan kada bahajat lawan tempat dan nang maadakan, yaitu zatullah nang wajibul wujud. Itu kada bahajat lawan siapa-siapa dan kada memerlukan apa-apa, kada tergantung lawan siapa-siapa dan kada tergantung lawan apa-apa. Inilah yang dimaksud wajib menurut akal kita bahwa nang jadi Tuhan itu harus kia moho binafsih, berdiri sendiri. Kalau guru bahari maksudnya kada memerlukan orang dan kada memakai pertimbangan apapun sidin. Sidin kalau hendak mengadakan kada mempertimbang-timbangan kayak kita. Kalau kita ini kebanyakan pertimbangannya ya nang kada jadi-jadi. Allah itu biar mun kita lihat saking sidin kia moho binafsihnya tuh bahasanya kada kau di intervensi apa Pak? Intervensi. Ini bujur mutlak ampun sidin. Sidin memberi nikmat kada begaduh. Nang baik kah? Nang kada baik kah? Nang Islam kah? Nang kada Islam kah? Bari sidin bertaan. Hendak apa kita? Nang protes. Kawalah. Kada kawah. Lihat ini kita melihat manusia. Ya kalau Allah luar biasa memberi adilnya sidin. Dasar Tuhan ini. Sinak menunjukkan bahwa unda kia moho binafsih. Dak kode interpretasi. Kalau pang pina taat ibadah tuh jadi baris sidin kada. Kadang-kadang nang macal baris sidin banyak lagi. Bingung kita sidin nak madahkan unda kia moho binafsih. Unda mukhalafah, unda berbeda lawan nyawa manusia. Kalau nyawa nak memberi pertimbangannya 10 kali. Nak bariin talu orang halebiu. Udah kurang halebiu nih. Belah orang halebiu udah tersinggung sama aja udah halebiu. Makanya contohnya halebiu jadi kada apa-apa. Nak memberi talu di tangan, timbang-timbang. Mendibariakan jaka diharamakan. Jadi itik namun gandal dijual pulang. Berapa harganya beranak pulang. Tapi berapa tahun akhirnya tergugur intalo dibariakan kada jadi dimakan kada kawa. Itu gara-gara banyak pertimbangan. Coba mungkin kita nak berakhlak seperti akhlak Allah. Ada pakai pertimbangan. Kalau memberi. Pak begitu orang datang lihat orang datang ini dibawakan Allah hatinya ke rumah kita. Banyak kayak rumah lain, benar rumah lain terbuka lagi kita berkunci tetap dikatoknya. Aneh kada mun kita melihat ke sana rame kalau. Rame. Kenapa jadi datang udah aku? Inya dibukakan hatta buka langsung jadi langsung terbuka. Hendak belok ke rumah kita. Padahal berkunci betutup nang bebukaan kada dinaikinya. Secara akal nang berkunci ini betul kada dan orang nih baik nang bebukaan tapi nang betutup nang didatangi. Iradah timbul langsung. Begitu melihat tuh langsung timbul iradah, kontak seketika. Kawa pulangnya balimbe berjalan kodah kita kawanya mangatok, kawanya bersuara. Assalamualaikum jadinya. Apa kabar? Nyawan ini datang pegalangan ganal aja. Jakanya sidin tuh bisa bocap undani sin lo kau melangkah nih dibawakan Allah Taala tuh udah nyawa. Nyawa benernya kada paham. Jakanya. Nah kita melihatnya kayak itu. Oleh karena itu Allah berqaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adab. Perkataan yang bagus, yang indah, yang sopan lebih baik daripada sedekah tapi menyakitkan yang menerima. Bil bepaling pulang. Atau sekali memberi carinya duit nang hancur. Kan ketika menerima sakit hati, nah menerima nih. Memilih dikira mencari nong gondol, soalnya yang paling halus, yang paling buruk pulang.
Inya napa? Kita melihatnya lawan hawa nafsu, petunjuk ilmu. Itu tadi menurut pandangan ilmu tauhid. Kita jalankan bersyariat kita. Kawa kita menggawi, ingatkan tuh karunia. Nya datang lawan karunia, kita datang lawan karunia. Apa? Karunia bertemu karunia, mantap sudah. Channelnya bertemuan, bersih tipe. Ampih kabur. Ini kabur. Seikung RCTE, seikung SCTP. Kada mau bertemuan? Ada mau. Karena pandangan berbeda. Seikung lawan hawa nafsu, seikung lawan ilmu. Beda. Nah, Tuhan mensinyal begitu. Rasulullah bang, kayak itu juga sama. Kalau memberi orang berbuat baik lawan kita, kita memberi juga dengan kebaikan bisa ada apa-apa. Tapi nangale apabila orang jahat lawan kita, kita bari dengan kebaikan. Nah ini nangale. Mun hendak berakhlak lawan Allah kayak tadi, kada ada pertimbangan. Udah lihat ke sana sudah menurut kemampuan kita. Kayak itu pulang. Kita mampunya berapa berana ya sudah. Kalau sudah disambat pegalangan yang ini jalagan aja. Tongolek nih begawi, bungol bener ini. Sambat disegan bungol. Berarti seorang mengaku pintar. Atau lewati jajan, hendak ada duit pecah. Ini sombong, manusianya sombong bener nih. Berarti duit sini tuh konol beratan tapi pemalar. Udah mau jombari, berarti pemalar berarti. Kada apa-apa juga gunanya nikmat kada digunakan kesan orang lain. Bahkan Allah berfirman wa fi amwalikum haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Jatuhan di dalam hartamu. Anton peringatakan udah pulang. Itu nyawa nih dapat nikmat banyak. Ingat jatuhan itu dalam harta nyawa hakun. Ada hak orang lain. Lis-sa'ili yang minta-minta. Datang ke rumah minta, itu minta. Orang miskin tak minta. Atau panitia minta, itu minta. Tapi ada wal mahrum, ada orang gitu kan nang melarat, nang miskin, tapi kada mintainya. Itu kita nang datang munjuki. Dasarnya itu orang miskin. Kalau sekarang kada dapat bertaan. Oh ini nih, oh ini hanya-hanyanya. Oi. Itu kada begaduh nang sugih kan ngapa-ngapa ditarus. Kata aja pertimbangannya apa kita. Sombong 4 jo itu ya Allah. Biar masing-masing saja. Allah maulah akan lawan kita anunya tuh lurungnya agama tadi nang membawanya siapa? Rasulullah. Rasulullah ini luar biasa. Kakasih yang disebut dengan sirrul wujud tadi. Nang kedua hakikat nang maujudatun bi ghairiha wala tabtakiru illa mahallan. Ada dengan sebab bantuan nang lain tapi kada bahajat kepada nang maadakan, yaitu sifat Allah. Kidam, bako, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu bi nafsih, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, muridan, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Itu kada berhajat kepada zat Allah adanya tuh, tapi kada berpisah lawan zat Allah, tapi inya kada bahajat kepada nang maadakan. Kemana? Karena apa? Karena inya sifat bagi nang kodim, bagi zat nang wajibul wujud, maka seluruh sifat sidin juga kodim sifatnya, kada berbeda lawan zatnya. Sebagaimana sifat kita, karena zat kita muhaddas, maka sifat kita pun muhaddas juga. Fal maujudatu bi nafsiha. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Sampai di situ aja.
hendak lawas-lawas ulun nang muyak penpian kada muyak lon yakin ulun nang muyak jadi ulun nang bampeh bahasanya sasadar diri kita betahlil karena ini mahaul adingnya guru tahir selajur على هدينية ولكمنية صالحة وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد بالملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات والأراضين ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا ذوي القدر علي سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين واجعلنا وارحمنا بهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين اللهم آمين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله سيدنا محمد لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا
سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وصل وهدي وبارك وتقبل سوما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات في هذا المجلس المبارك الذي نوزل وبركة شاملة ورحمة نازلة وصدقة متقبلة نقدمها لحضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين على الصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين والمقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وجميع الأولياء القرنين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى مشايخنا معلمنا ووالدنا ومهدنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وأهلنا وأهل بيتنا وقرابتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وخصوصا إلى مؤلف هذا الكتاب الشيخ علي بن شيخ مأمون ثم إلى روح الشيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى الشيخ عبد الرحمن السيوطي ثم إلى روح الشيخ عبد الله المكي الحداد ثم إلى الشيخ حجي محمد ثاني بن حجي جهري ثم إلى روح حجي مصر الطاهر بن حجي ماتيني ثم إلى روح حجي حسن بصري بن توغنال ثم إلى روح أحمد Misal Al-Tahir bin Haji Misal Al-Tahir Ahmad Tahir Ahmad Misal Al-Tahir kah? Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'alil jannata manazilahum ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al quburahum mufratan min hufalin nar. Allahumma ij'alil Qur'an fi quburihim mu'nisan wa bil qiyamati syafi'an wa anil nirani sitra wa hijaba wa ala sirati nura wa bil jannati rafiqa. Allahumma ij'al zawma qara'na wa ma amilna min anwa'il khairat bi hadhihi as-sa'ah وفي هذا المجلس المبارك فداء لهم من النار وإتقا لهم من النار وفكاكا لهم من النار وشراء لهم من النار ونجاة لهم من النار. ربنا اغفر لنا ولهم ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم كما مننت علينا بالإسلام فزدنا منه وكما مننت علينا بالإيمان فزدنا منه وكما مننت علينا بالعافية فزدنا منها. إلهنا تب علينا توبة نصوحا إلهنا تب علينا توبة نصوحا إلهنا تب علينا توبة نصوحا
يا مولانا يا مجيب يا حاضر يا غير توسلنا إليك بالحبيب صلى الله عليه وآله وسلم تقضي حاجاتنا وصاحب هذا البيت والمسلمين قريب تقضي حاجاتنا وصاحب هذا البيت والمسلمين قريب تقضي حاجاتنا وصاحب هذا البيت والمسلمين قريب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا كريم ما شاء الله لا قوة إلا بالله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا الله أستغفرك وأتوب إليك. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.